No nii, kõik on välja puhanud, 10-tunnine uni kulus kõigile varjaks ära. Mina magasin kehvasti. Mul eks võõras kohas vist enamus inimesi reeglina magab natuke kehvemini kui kodus. Aga mul oli üks paine kunenägu hommiku poole kuskil. Ei ole. See oli, kuna see jutlusosa ei ole esimene väljakutse täna, vaid oli see hommikune teenistus päikese tõusuga, siis ma nägin unes seda, et ma ärkasin ülesse ja tulin sealt majast välja ja rahvast, kõik plats oli rahvast täis ja Joosep oli ratta seljas ja hakkas ära sõitma rattaga. Ja mis vaatasin kella, kell on 5:30, et pidi ju 5:30 olema, et kas ma sain millestki valesti aru, et kõik on läbi tehtud juba ja Lige on jälle maganud sellel ajal, kui on hommikune teenistanud, kus ta pidi laulma. Ja siis ma küsisin, et mis on, et jäime hiljaks või siis öeldi, et ei, et meil õhtul oli nii mõnus siin koos pärast grilli ja ikka oli ikka mõnus, et me tegime õhtul selle leiva murdmise ära, et siis täna hommikul ei ole. Ja siis ma ärkasin nagu üle, võt see on see segane koht, et kui sa ei saa täpselt aru, et on su uni või tegelikkus, ma ärkad üles, siis mõtled, kas ma nüüd pean tegelikult üles ärkama või ei pea või siis ma olin siis kahe vahel seal. Aga ei, kõik oli korras, ei tehtud õhtul. Kui kuningas on kaugel või kui kuningas tundub kaugel, on tänase sellise loengu või kuidas neid nimetatakse? On loengud või? Kas kavas, kuidas on lihtsalt teema või? Ütleb, on loengud, jah. Et kui kuningas on kaugel või kui kuningas tundub kaugel. Üks väike poiss igatses väga oma isa järele, väiksed poisid ikka igatsevad isa järele. Meie peres oli üks mõned aastad tagasi selline koht, just oli lasteaias siis ja mul oli nagu ikka palju tegemisi. Ja vist siis käis veel niimoodi, et nädala sees oli üks väljapoole suunatud kristliku elu ABC kursus, kes on nagu usust huvitatud ja nädala sees üks suht oli kinni ja siis enamasti laste probleemidega tegelevad emad ja siis näha, et poiss on nagu pinges ja siis kui mingi, ma ei oska öelda, jälle tekkis mingisugune olukord, kus ta tõmbus nagu endasse ja siis Monika püüdis teda nagu lahti lukustada ja siis ühel hetkel prahvatas ta, aga issit ei ole. Ja siis me pidime nagu perekonnas maha istuma korra ja mõtlema, et mis on nagu prioriteetsed meie perekonnas asjad, kas maailma päästmine või asjad meie perekonna sees. Ja siis, see oli ka muidugi omaette suke põnev lugu, mis Monikaga istusime köögilaua taga ja vaatasime siis minu nädala graafiku, võtsime ette, et mis on siis tähtis ja mis ei ole. Ja ma olen alati endas kandnud seda loosungit, et prioriteedid, et Jumal, perekond ja siis igasugune töö ja teenimine. Et see on hästi ilus ja oluline loosung. Ja siis selle kohast vaatan, kus sa näed, et perekonnas põleb, pojal on probleemid, isa on liiga vähe ja siis vaatasime siis nädal, mis asjad me ära saame jätta, seda ei saa, ei, see on nii oluline, seda ei saa, kuidas ma siit nüüd ära, inimesed arvestavad sellega ja ma käisime nädala läbi, et ega me väga vist esimese ringiga nagu välja visata ei saanud, suutnudki midagi, siis jõudis teine reaalsus kohal, et jah, Jumal ja perekond ja siis kõik muud asjad. Et see reaalsuse ja nagu see, mis sa mõtled, mis sinu elus reaalsus on ja see tegelik reaalsus, need ei pruugi alati väga paigas olla. Aga see oli ka üks sarnane poiss, kes siis igatses isa järele, aga see isa oli teenimas armees, see oli tõenäoliselt Ameerika perekond ja oli missioonil. Ja mis siis poisil üle jääb, poisil on öökapi peal isa pilt, raamitud, ilus, võib-olla mingisugusest ilusast mälestusest koos poisiga ja ta siis läheb üle ainult vaadata seda isa pilti ja võib-olla kuidagi moodi meenutada mingeid asju. Ja siis jällegi see poisil tekib, läheb raskemaks ja siis ema kuuleb ühel õhtul, kuidas poiss oma toas nutab.
ennem peaks nagu magama, kui nutab. Ja siis ema läheb ta juurde ja küsib, et mis sul on? Ja poiss ütleb, et ma tahaks, et issi raami seest välja tuleb. Ma tahaks, et issi raami seest välja. Tema jaoks oli siis issi nagu raami sees ja kuidagi kaugel. Ma tahaks, et issi raami seest välja tuleb. Ja ma arvan, et me oleme nagu kristlastena nii mõnigi kord sellise kohasid peal või koha sees või jõudnud oma elus sellisesse kohta, kus me tegelikult nagu me ei sõnasta seda niimoodi, aga me mõtleme, et me tahame, et issi tuleks raami seest välja. Ma tahaks, et me oleme kogu aeg nagu vaadanud pilti, me oleme laulnud laule, me oleme kuulnud jutlusi, aga ta on raami sees. Ta on kuidagi moodi, ma tahaks, et ta oleks lähemal, ma tahaks teda kogeda, ma tahaks teda kallistada, ma tahaks, ma ei tea, mida veel. Et ta võiks olla minu lähedal. Ma arvan, et ei ole kristlast, kelle käest küsida, et kas sa kuidagi tunned või igatsed sa, et Jumal sulle lähemal oleks või sina Jumalale lähemal või kuidas see õigem küsida oleks. Ja et keegi ütles, et minuga on väga okei, et läheb nagu paljuks isegi, et võiks nagu pikemas perspektiivis. Eile oli tunnistus siin ühest konkreetsest hetkest, kus nagu mingisugusel hetkel tundub liiga lähedal, et ma ei kanna seda välja. Aga üldiselt me ikka mõtleme, et me tahaksime Jumalale lähemale. Jumal, tule sina mulle lähemale. Ja kui sina oled praegu siin, kes ütled, et Jumal on mulle liiga lähedal, siis tule siia, me palvetame su pärast. Ja miski kuskil viltu. Et me oleme selliste kohtade peal. Taavet, kui me loeme Taaveti psalme, siis see on tema oma sellises vahetus aususes palvetab välja ikka asju, mis tuleb, kas ikka, kui tõstame kristlikusse konteksti, kas kristlane saab ikka nii äärmuslikult asju nagu väljendada üldse, et kas saab üldse kristlane nii kaugel olla Jumalast või aga tegelikult ikka saab ja või räägime sellest tundest ka, mida me tunneme. Minu armas abikaasa õpib hingehoidu ja siis mina sealt kõrvalt. Ja siis ma olen õppinud ühe nagu sellise küsimuse küsima, mida tema on õppinud küsima ka erinevates olukordades olevatel inimestel, et aga kuidas sa tunned ennast? Kuidas sa selles olukorras, kuidas sina ennast nagu tunned? Ja vahel me ka kristlastena ja võib-olla ka tegelikult selle sõnumi või sõna käigus nagu me jõuame sinna paika, et tunded ei ole primaarsed ja mingisugusel hetkel on vaja tunded asetada nagu millegi alla, aga me võime vahel nagu kristlikus kontekstis minna selles, et mis tunded, mida sa tunned siin, usu, aga me ei saa hakkama nende asjadega, meil on aeg-ajalt vaja küsida iseenese kohta, et mida sa tunned, ka kui me räägime kontekstis, kui kuningas tundub kaugel. Et me võime lajatada üksteisele sellele, et Jumal ei ole kunagi kaugel, Jumal on igal pool, Jumal on tõotanud olla sinu juures. Aga siis sa kuuled selle ära ja sa ütled, aga ma tunnen, et minu jaoks kuningas on kaugel. Ma ei oska selle tundega nagu väga võib-olla midagi peale hakata. Selge on see alus või see, kust me nagu liikuma saame hakata. Üldse me kristlastena vahel ülistuslauludes ja vahel ka jutlustes me ütleme tegelikult asju või kasutame mingeid sõnu või kasutame mingeid väljendeid, kui hakata nagu sügavamalt mõtlema, siis see ei ole päris korrektne. Kui me räägime, et kui kuningas on kaugel, kui Jumal on kaugel, et kas Jumal saab üldse meist kaugel olla, hakkate mõtlema tema, kes on, see psalm 139 tuuakse tavaliselt sellisel puhul, 139:7 ütleb, et kuhu ma võiksin minna sinu vaimu eest ja kuhu ma põgeneksin su palge eest. Kui ma astuksin taevasse, siis oled sina seal. Kui ma teeksin endale aseme surmavalda, vaata, sina oled seal. Kui ma võtaksin koidutiivad ja asuksin elama Viimse mere äärde, siis sealgi su käsi juhataks mind ja su parem käsi haaraks minust kinni. Hästi kaunis poeesia, mis siin on väljendatud. Ja see kõik väljendab seda, et ükskõik kus ma lähen, ma ei saa kuskile minna, ma ei saa sukelduda, ma ei saa tõusta kuskile kõrgele niimoodi, et ma eemalduksin tegelikult nagu Jumalast, sest kõik on Jumalast, kõik on temas. Ja selles mõttes on nagu, kui seda teoloogiliselt ebakorrektne vist küsida või väita üldse, et kui Jumal on kaugel ja võib-olla seepärast on õigem see, et kui Jumal tundub kaugel, et kuidas me nende
asjadega hakkama saame ja mis me siis teeme. Ma ei tea, võiks välja mõõta või mõelda sellise mõõtühiku, Jumala läheduse mõõtühik. Kunagi 90-ndatel oli, kui siuke karismaatiline liikumine tuli ja siis oli inimestel olid kaasas võidomeetrid. Te ei ole võidomeetriga koosolekul käinud, te ei käi. Võidomeetrid on sellised asjad, nad ei ole nagu füüsilised asjad, nad on pigem sellised sinu enda sees. Sa lähed teenistusele, sa mõõdad jutlustaja võidmist. Et võidomeetriga, et ei punased, või siis ma ei tea, mis pidi punased, ei see ei liigu, osut ei liigu üldse nagu siin, see pole ikka hea ütlustaja. See on võidomeetrid olid. Et kui ikka nagu ei lennanud, et siis nagu võidomeeter eriti ei näidanud. Nii et mõõtevahend võidmiseks, siis te teate, on olemas võidomeeter. Jällegi ühikut ma ei oska öelda, mis see võiks olla. Aga et kui Jumala ligiolu, et võiks ka kuidagi mõõta või kuidagi mingis ühikud. Ma olen täna nagu mingisugune amplitud seal 100 või mul on 70 seda praegu, ma tunnen. See ei ole objektiivne, aga ta väljendab kuidagi moodi seda, mida mina tunnen selles osas, mis puudutab minu ja Jumala suhet. Aga meie väljendused seoses Jumalaga, seoses suhtes Jumalaga on puudulikud, need jäävad puudulikuks, aga ma usun, et Jumal saab aru, kui me ütleme seda, et Jumal, ma tahan sulle lähemale saada. Jumal, ma igatsen, et sina oleksid mulle lähemal. Ma usun, et Jumal saab sellest kommunikatsioonist aru ja ta näeb meie südamesse, isegi kui me sedasi väljenda, mida see tegelikult nagu tähendab. Ja tal on kindlasti meie jaoks ka tee, et kuidas see nagu realiseeruks meie elus. Ma mõtlesin selle, et kui me tunneme, et endast nagu Jumalast lahutatuna või kaugel olevat, et on nagu kaks, ma suutsin nagu välja mõtelda nagu laias plaanis nagu kaks sellist erinevat olukorda. Üks olukord on selline, kus me nagu enda kogu siirast usust ja teadmisest me teeme kõik hästi. Meil ei ole mingit teadlikku pattu meie elus, me püüame teha kõik nii nagu südames tunnetame ja mis me näeme, mis on õige ja korrakohane ja teeme neid asju ja kõik on nagu joones. Aga vaat seda ei ole. Kuidagi Jumal jääb nagu kaugeks ja me ei saa aru, mis on. Me ei oska nagu midagi muuta enda elus. Et käin korralikult teenistustel, igal hommikul ärkan kell 5 ja loen Jumala sõna ja võtan päeval aega selleks ja õhtul ja olen väga usin kõikides, käin kutsekoolis ja kõik sellised asjad. Aga need Jumal on kaugel kuidagi. Ja teine variant on see, kus me teame, me oleme nagu võib-olla Aadam ja Eeva alasti seal kuskil põõsa taga. Ja pigem me ei ole kindlad, kas me tahame tegelikult Jumala ligiolu. Seepärast, et me oleme piisavalt teadlikud selles, et kui Jumala ligiolu tuleb, siis tuleb ka teatud moodi ausus esile või me saame avalikuks. Ja me ei taha, et keegi teada saaks, et me seal põõsa taga alasti oleme. Eile ma rääkisin sellest, kui ma igatsesin pühavangu täitmist ja sellel teenistusel käisin ja eestpalvel ja siis sellele eelnes tegelikult selline lugu, kui ma seal istusin ja ilmnes see, et see naine liigub prohvetlikus annis. Siis ma nagu ehmatasin ära sellest, et ta rääkis inimeste ellu isiklikke asju. Ja ta ütles, et sina, et sinu elus on see ja see ja see. Ja siis ma vajusin aina väiksemaks ja väiksemaks, sellepärast, et ma olin nagu lolle valikuid teinud eelmistel päevadel ja mõtle, kui see välja tuleb, et ometi mind ei näeks. Mingisugused olukorrad on see, et kus me teame tegelikult, et me oleme ise kuidagi moodi mingisugused lahutused teinud Jumala vahele. Me teame, mis asjad on vaja korda panna, et mingid asjad nagu muutuks meie elus. Nii et ma pigem võib-olla täna isegi rohkem nendest kahest puudutaksin seda teist, seda Aadama olukorda. Aga ma võib-olla alustaks üldsegi sealt, et kas meie vajame Jumala lähedust. Kuidas Jumala sõna väljendab seda, et kas ja kui palju Jumal sellest huvitatud on, et kas see talle korda läheb. Mõned kirjakohad. Jeremia 29:13. Jeremia 29:13 ütleb nii. See on tegelikult eile juba kõlanud kirjakohti. Ja issand ütleb,
kuna see rahvas ligineb mulle suuga ja austab mind huultega, aga ta süda on minust kaugel ja nende kartus minu ees on ainult päritud inimlik käsk. Midagi, mis jäi Jumala jaoks väheks. Nad teevad oma asjad ära, nad teevad seda verbaalselt ja võib-olla mingite oma tegudega, aga süda on kaugel. Nad on eemal. Jakobuse 4.8. Jakobuse 4.8 on kutse. Tulge Jumala ligi. Tulge Jumala ligi. Siis tuleb tema teie ligi. Et on kuidagi moodi võimalik see, et mingisugused sammud, mingisugused asjad, mingisugused hoiakute muutmised, ma ei tea, mis veel, mis nagu väljendavad seda meie Jumala poole tulemist või temale lähenemist. Et siis tuleb tema teie ligi. Ja siin on väga praktiliselt ka esile toodud, et mis need on patused, puhastage käed, kassige südamed ja tee hingelt kahestunud. Ehk siis igasugune silmakirjalikkus, igasugune võlts, pange see maha, kui te tahate Jumala lähedal tulla, kui te tahate mingisuguseid nagu muutusi, mis juhivad Jumala ligiollu, siis need on ühed esimesed asjad, et loobuge sellisest näo tegemisest. 2. Korintuse 6.16. Kuidas sobib Jumala tempel kokku ebajumalatega? Meie oleme ju elava Jumala tempel, nõnda nagu Jumal on öelnud, ma tahan nende seas elada ja käia ja olla nende Jumal ja nemad on minu rahvas. Ma tahan, Jumal väljendus, ma tahan nende keskel olla, ma tahan nende lähedal olla. Mina olen nendel Jumal ja nemad kogevad seda, et nad on minu rahvas, minu omad. Ja see sama 2. Korintuse kiri 11 peatükk ja 2. salm, sest ma olen kiivas, ma olen armukade teie pärast jumaliku kiivusega, kuna ma olen teid kihlanud ühe ainsale mehele, et teid puhta neitsina esitada Kristusega. Et Jumala jaoks läheb vägagi korda, kui me mõtleme seda, mida võib kujutada ette Jumala armukadedus, Jumala kiivus. Et see on midagi erilist ja midagi suurt, ma usun tema jaoks. Nii et Jumal tahab olla meiega osaduses, ta tahab olla meie valitseja, meie kuningas, ta armastab meid ja meie ükskõiksus ja ebajumala teenistus teeb talle haiget ja Jumal igatseb meie ehtsat ülistust ja teenimist. Jutluse puhul on oluline alati lehti võtta õiges järjekorras. Segane natuke. Kui me räägime ükskõik millises suhtes, siis igas suhtes ja armastuse kontekstis ja läheduse kontekstis on vaja kahte nagu poolt, mis on nõus või kuidagi toimivad selles protsessis nagu koos. Et oota ma nüüd kohe ütlen. Me oleme Monikaga olnud abielus kaua. Me olime noored ja 21 aastat. Ja eks me pärast Monikaga räägime sellel teemal. Ja selle aja jooksul oleme nii mõndagi õppinud nagu suhtlemisest ja abielupaari nagu vahelisest suhted. Meil on olnud keerulisi aegu. Meil on olnud väga häid aegu ja on väga head ajad. Ma olen väga tänulik Jumalale kalli Monika eest ja selle eest, et Jumal on tegelikult armu andnud. Monikal ei ole kerge minuga olnud, ütleme niimoodi. Aga kõik igasugused sellised ka väga rasked kohad, kus räägime lähedusest. Et see on päris raske koht, kus sa suhtes jõuad sellisesse kohta, kus sa mõistad, et ei ole palju järgi jäänud rohkemat kui talumine või saame hakkama. Ja siis sa mõtled nagu, mida teha või kas on mingisugused samme, kuidas nagu sellest välja tulla või kuidas muuta seda, kus see kirg kadunud on või kuidas leida seda uuesti või. Et ma ei oskagi öelda, selles mõttes ma ei ole nagu väga perenõustaja või ma ei ole kuidagi sellel teemal nagu mõtelnud või lahti mõtestanud asju, aga et mis on mingisugused sammud,
aga on olnud mingisugused sammud ja mingisugused kohas on, mina näen nagu, mida mina mingisugused samme olen pidanud tegema. Alati mees ei näe neid samme, mida naine on pidanud tegema. Vahel tundub see niimoodi, et naisele tundub, et miks ainult mina pean mingid samme tegema. Mehele tundub see, et miks ainult mina mingid samme pean tegema selleks, et mingisugused asjad muutuksid. Aga need ei ole kerged olnud. Vahel on see olnud totaalne suremine, hambad ristis. Aga teatud asjade investeerimine suhtesse, teatud asjade tegemine, isegi kui mingisugused kohe mingid konkreetseid tulemusi ei ole olnud, nad on nagu hakanud vilja kandma. Ja me ühiskonda vaadates see, kui 20 aastat abielus olnud paar võib öelda, et aina paremaks läheb, see nime. Nii et kui sina oled selles, siis halleluuja. Ja see nime, ja kui sa ei ole selles ja kui sul näed, et mingisugused asjad on nagu, mis vajavad nagu muutumist, siis alandlikult see on väärt investeerida. See on väärt teha samme, mis võivad sulle haiget teha, röövida sinu eneseväärikust või ma ei tea mida iganes. Sinu egoismist natukene tükikest võtta, aga need sammud võetakse vastuda. Ja kui me räägime suhtest Jumalaga, siis ei ole sammu, mis ei ole, saaks ütelda seda, et see on liiga palju selleks, et võita oma elus tagasi kaotatud esimene armastus. Ei ole sellist asja. Ja kui me mõtleme, et meil on eriti lihtne see, et meil võib, kui me kahes suhtes on see, et mina panustan ja teine ei panusta üldse ja nad ei saagi, et tema süü ja näed, et asjad on niimoodi. Aga kui me räägime Jumala inimese suhtes, siis tema on lõpuni panustanud. Tema ütles, et see kõik on lõpetatud. Ta läks äärmusliku nagu sammuni. Jumal andis oma poja meie eest. Kõik see, me teame seda Piibli lehekülgedelt. See on midagi äärmuslikku. See on väljendatud armastus. See ei ole lihtsalt see, et sõna ma armastan sind. Usalda, ma armastan sind, vaid ta on väljendanud äärmuslikul moel seda, et on meid armastanud, et ta tahab lähedust, ta tahab seda, et minu ja tema suhe oleks nagu kvaliteetne ja igavene. Ja nüüd on see, selles osas küsimust ei ole, küsimus on see, et kuidas meie täna vastame sellele. Kuidas meie täna vastame, kui me tunneme, et kuningas on kaugel. Mis me sellega peale hakkame? Küsimus, meil on palju küsimusi, miks me ei leia lähedust? Miks me kaotame selle läheduse? Miks võib-olla päris asi muutub mingisugusel hetkel võltsiks meie elus? Miks see nii on? Ma loodan väga, vahel võib oht olla see, et nagu kuulaja ootab sellelt, kes nagu kõnetab neid seda, et räägi nüüd siis või kuidagi moodi, et näita meile siis või ole siis kuidagi nagu klass kõrgemal või et sina oled siin ja siis me nüüd vaatame ja sul on läheduse teema, mis puudutab Jumalaga suhtlemise, on asi, milles ma olen ise nagu väga, ma olen Jumala poole väga hüüdnud. Minu selline südame palve on Jumala poole, Jumal, tee mind palvetajaks, tee mind palvetavaks meheks, tee mind palvemeheks. Sest ma näen tegelikult seda, et me võime hästi palju asju teha. Mina teen hästi palju asju. Me võime saavutada, sooritada, ma ei tea, mingeid asju, tegelikult tõelised muutused, tähendusrikkad muutused, mis ei ole rajatud nagu meie enda sees, läbi tunnetatud nagu palvele. See on selline, ta võib nagu olla ja ta tähendab midagi, aga see potentsiaal, mis on selles, mille Jumal on meile andnud, mis lähtub tegelikult meie nagu sellisest hingavast suhtest Jumalaga. See, mis lähtub sellest. See on võib-olla võrdne sellega, et mind teatakse selle järgi, et ma kirjutan väga palju laule. Mul on väga palju laule. Palju sul laule on? 500, nüüd räägin 1000-st, et umbes 1000 lauled. Et oi, see on nii palju. Aga tegelikult on küsimus see, et vahel on üks laul, mis on sündinud nagu lähedusest olulisem kui
liini peal toodetud nagu 1000. Ma ei ütle seda, et minul oleks liini peal toodetud sellest, et ma ikka oma parimus, ma tahan ka neid tunnetada enda südamest ja lasta sellele välja tulla, mis Jumal minu sisse pannud on. Aga lihtsalt arvus ei ole küsimus. See ei määra mitte midagi. See, et ma võib-olla mitmetes kohtades ülistust juhin või see, et ma neid laule nii palju on, see ei tee minust mitte grammigi paremat ülistajat iseenesest, kui sina oled. Sest ma võin seda kõike teha kuidagi esiteks vale motivatsiooniga, võltsilt, kuidagi meie oht on see, et me hindame inimesi tema anni järgi. Me hindame inimese ja Jumala suhet ka sageli anni järgi, aga need ei pruugi omavahel seoses olla. Et ma lihtsalt ütlen seda, ma võin olla suurepärane ülistusjuht, tunduda ka inimestele ja kuidagi tunda teatud nippe ja osata kaasa haarata teid. Ja teie saategi südamest Jumalat ülistada selle käigus ja Jumal kasutabki seda andi. Aga samas minu enda suhe ei pruugi olla Jumalaga üldse korras sellel hetkel. Mõistate? See on kuidagi, ma ei saa sellest lõpuni aru, aga Jumal mingeid aegu lubab olla. Ma just kuulsin, neid lugusid on nii palju tegelikult, aga ja see paneb mind ahastama ja küsimusi küsima tegelikult. Ma usun, et te olete kuulnud ka meest nimega Sandi Adilatša, kes Eestis on käinud raamatu kirjutanud nihe koguduses, mis on ja Ukrainas, öeldakse vist Euroopa suurim kogudus, seal Kiievis Assembly of God kogudus. Ja mõtleme, selline mees, ta on inspireerinud tuhandeid. Tema kaudu on päästmisele tulnud tuhandeid, tema kaudu on vabaks saanud tuhandeid, teenistused, kõik asjad üle Euroopa. Ja nüüd alles hiljuti tuli välja, et mees oli süsteemne naistemurde koguduses. Seksuaalpatud mitte ühekordne, vaid ta oli selline süsteemne. Ja kusjuures ta ei mõistnud seda, et sellest ka meilegi väga palju valeta. Kuidas see võimalik on? Ja seda on suhteliselt palju. Ja see on see and ja vili, kuidas Jumal tegelikult nagu mingisuguseid asju hindab lõppkokkuvõttes. Meie hindame inimestena, Timo tubli poiss, et näed, laulab ilusaid laule. Aga Jumal hindab kuidagi hoopis teistmoodi. Siin täpselt samamoodi. Vili on oluline. Või see and on oluline. Aga tegelikult see karakter ehk Jumala vaimu vili meie sees. See, kuidas me sellega nagu hakkama saame ja kuidas me selle nagu esile laseme tulla ja kuidas me tegelikult Jumala oma isandaks laseme või lased, need on hoopis nagu teised asjad, mis nagu Jumala ees määruvad. Nii et, ma ei tea, kus ma nüüd sinna jõudsin. Et see, mis ma öelda tahtsin, mitte seda, et ma ütleks, et ma siiralt ütelda, et ma ei ürita mitte grammi korra võlts teie ees. Aga ma lihtsalt põhimõtteliselt toon selle, et see ei ole nagu see, mida te näete, iseenesest ei pruugi olla see, mis tegelikult on. Minu igatsus on teiega koos selles paigas. Olla see, et Jumal, ma igatsen olla palvemees. Ma igatsen kogeda oma elus lähedus sellisel kombel, et kui inimesed minuga kohtuvad, siis nad kogevad mitte Timot, et nad kogevad Jumala pühavaimu ligiolu. Ja see on määrav sinu elus. See on ükskõik, milleks sind on kutsutud, ükskõik, mis on sinu läkitus, ükskõik, milline on sinu positsioon, oled sa tähtis, oled sa pidanud 50 000 jutlust või võib-olla sinul on raskusi inimestega kokku saamisel 2 sõna välja öelda. Sellel ei ole selles mõttes tähtis. Need mõõdud on erinevad, aga see, kus sina praegu oled, see, mida sa vajad ja see, mis teeb sind nagu viljakaks, see, mis teeb sind nagu tegelikult võimeliseks olema selles kutses, kuhu Jumal on sind kutsunud, on pühavaimu ligiolu ehk lähedus Jumalaga. Jeesus ütles, et mingeid varustatakse väega. See oli üks uus läheduse aste kristlaste elus, kui need pühavaimuga täidetud said. Ja sealt hakkasid mingisugused viljad esile tulema. Nii et mina vajan täna seda, et Jumal murraks minu elus mingisuguseid asju, olukordi, et ta mind kinnitaks. Kui minu osa on olla võib-olla teatud kohtades kõrbes, kus on ainult hambad ja silmad on liiva täis ja kõik need uhked tõotused meest ja piimast ja
mis mäed ja ojad, et kui see on ainult tõotusel, sa ei näe, sa näed ainult liivatormi, miraaže näed aeg-ajalt. Et me vajame Jumala armu selleks, et kui me oleme sellistes kohtades, et Jumal hoiaks meid, et me nendes kohtades nagu näoli liiva ei langeks ja ütleks, et selleks Jumal ongi loonud, las teised võtavad neid eesmärke ja saavutavad neid tulemusi. Aga ma usun Jumala võidmisesse. Et ma arvan, et te olete ammu kaotanud selle või te olete nii targad selles mõttes, et ei pastorid ega vaimulikud teenijad ei ole ideaalsed inimesed. Aga kuidagi moodi Jumala püha vaim töötab, Jumala võidmine töötab ja seda ma olen püüdnud õppida ka enda puhul, et ma olen oma olemuselt pigem natuke nagu skalaväärne inimene, mis on see, mis mina. Aga see on minu sükene kasvamine olnud, et õppida seda andi nagu ja Jumala kohalolekut aksepteerima enda elus, et Jumal, et kui sina selle võimaluse annad, kui sina kutsud mind selleks, siis okei. Mul oli pikka aega väga suuri raskusi näiteks suurtel ülistusteenistustel nagu üles astuda, sellepärast, et ma pidasin ennast nagu mitte sobivaks. Puhtalt nagu hääle poolest ja selles, mis ma nasaalsed on. Ma mõtlen, Ülo Niinemägi tegi viimase saate selle linnulennul või mis on ja siis ta mingi reklaamlause või mis nagu Vereraadios, Tarmo Pähver ütles mulle seda, et ta naeris seda, oli seal Ülo sõnad seal ja tema oligi oma maheda ja pehme häälega või midagi siis ma ütlesin nasaalsemad ja vinguvad häält võib-olla pole üldse maheda ja pehme häälega. Et seda ma olen nagu natukene põdenud, ma mäletan, kui Oleviste koguduses oli see suur, mis aasta oli 2001 või kui suur see ülistusteenistus nagu valgusede kogus korraldas selle ja siis oli minu osa ka seal, et laula sinu ligiolus või ma tõusen mäele või juhata nagu mõtlesin, ei, et mina või mis mina on, siis teised seal juhtusid. Aga see on selline kasvamise ja protsessi koht minu elus. Asjad on palju paremad juba. Ma seisan siin teie ees. Et ma ütlen veel seda, et vaimulik kõrb meie elus või see, kui me tunneme, et Jumal on nagu kaugel ja ei kuule, ei näe midagi, et see ei pruugi alati seotud olla sellega, mida meie valesti teeme. See ei pruugi üldse sellega seotud olla, et nad on mingid hoopis teised mingid tegurid ja hoovused võivad olla, mis nagu lähtuvad Jumalast. Aga no ma ütlesin, ma pigem ei räägi nii palju Hiobi kogemusest, vaid just Aadama kogemusest. Ühe asja, mis ma tahan ütelda, et ükskõik kus sa täna oled, ükskõik kus mina täna olen, Jeesus ei mõista kohut sinu üle. Vahel on see, et me oleme vajume sellesse auku, et näed, et Jumal on, ma tunnen, et Jumal on nagu kaugele, asjad ei toimi nagu ja nüüd veel Jeesus nagu mõistab ka minu üle kohut ja et minust ei olegi asja ja las teised säravad. Jeesus tuli selleks, et meil oleks elu ja oleks ülirohkesti seda. Aga see koht, kui tema sind kohtab, see koht, kus tema sind kohtab, praegu näiteks, sa pead olema nõus oma elu selles mõttes analüüsiks, et kui sa pikendad oma nagu elu seda joont, seda kurssi, kus sa praegu oled minemas. See, mis puudutab sinu perekonda, see, mis puudutab sinu tööd koguduses, see, mis puudutab sinu isiklikku elu, see, mis puudutab sinu mõttemaailma, see, mis puudutab seda, mida sa salajas teed ja mõtled. Kui sa selle kursi nagu pikendad, näiteks 5 aastat, et püüa nagu mõista või püüa hoomata seda, et kus sa siis oled. Mida see nagu sinu elust toodab või siia poole. Et see annab nagu võib-olla parema pildi ja kergemalt ka mingisugused otsuseid oma elust teha. Mis puudutab mind isiklikult ja seda, kui ma ütlen, ma nagu hüüan Jumala poolt, Jumal, tee mind palvemeheks ja Jumal, aita mul nagu käia sinu ligiolus ja mitte kogu aeg mingit asjade tegemises. Vahel asjad õpeta mind olema sinu ees. Ma ei oska. Ma kunagi, aastaid tagasi, kui Riias oli mingi konverents ja Hillsongi, Rootsi, Stockholmi Hillsongi ülistus oli ja siis ma olen kogu aeg harjunud seda, et ma olen ülistuses siin ja nii ja naa ja kui ma kuskile teenistusena lähen, isegi kui ei ole ette planeeritud, oi Timo, sa oled, laulame koos, et prohvet. Ma läksin Luteri teenistusele ja see oli kõige naljakam.
Luteri teenistus väikse emmastas Hiiumaal ja see oli vähe inimesi ja kuna me pidasime kogudusega väljasõitu seal, siis me läksime ka sinna nagu õhtupalvus oli. Ja siis ei mingit pilli midagi ja laulavad Luteri laule ja siis ta oli kirikuõpetaja, vist diakon seal ja siis oi, meil on professionaalid siin, et noh, sina juhata meil laulu. See oli nagu solfeetso eksam mul, enamus viis ei tea üldse, et loed, seal on sellised salmid on ühel pool ja noot on teise pool, keera lehte. Ma sain hakkama sellega teile. Aga ma ei ole harjunud sellega väga, et lihtsalt nagu olla ülistuses. Ma olen kogu aeg nagu teinud ja siis olen seal, rahvas ülistab tipptasemel ülistus, Hillsong, Stockholm. Ja siis mina olen seal, ma nagu ei oska ülistada, ma ei tahagi nagu see. Ja mul oli nii paha olla, mul oli tõsiselt paha, mitte nõnde pärast, et tegid hästi seda, mis nad tegid. Aga ma ise olin kuidagi endaga kimpus. Et need mingid asjad, mis minu sees on ja siis ma ühel hetkel võtsime paastuaeg oli enne ülestõusmispühi ja siis me võtsime Kärdlas sellise aja, kus me käisime igal hommikul kella 7 palves koos. Baptistipalve tagaruumis kõigile koguduste inimestele avatud. See oli käinud palju inimesi, 6, 7, 8, mõnel hommikul rohkem. Ja mõnel vähem. Ja teate, mis minu eluga tegi? Et noh, see kõlab isekat, aga ma tundsin, et seda on minule vaja kõige rohkem. Mart Metsala, nagu enne mainisin, rääkis sõltuvustest ja harjumustest ja see, me võime paluda mingisuguse asja pärast, et Jumal nagu aita mul kuidagi teistmoodi asju teha. Ja see kuidagi ei toimi. Vahel on oluline see, et me selle asemel peame hakkama midagi tuimalt, midagi muud tegema. Vahel sundides ennast. See loob teatud, see väljend on see, et kui meil on maja ees hekk ja seal hekis on auk. Miks see auk on? Sellepärast, et meil on maja ees vetsu tühjendamise auk. No, see, kus meil on mahuti. Ja 2 korda kuus käib auto meil seda tühjendamas. Ja siis selle ringi on nagu keeruline, siis see toru on pandud kogu aeg nagu läbi heki. Ja kassid on hakanud ka nüüd sealt käima. Ka rada on juba ka. Ja see ei kulunud palju aega ja ongi auk. Ja jälle tuleb see toru ja võib-olla mingi asi hakkab sealt elu juba kuidagi need oksad hakkavad omavahel kokku minema ja tuleb see toru sinna vahele. Sest veremees ei ole suutnud seal teha sellist süsteemi, et võiks ju panna mingi toe, et oleks üle äkki. Aga ma ei tea, kes see veremees on. Et tekib ehk hekki tekib, kui sa käid ühest kohast, siis sinna tekib rada. Ja meie elus on mingisugused radasid, mis ei ole õiged. Nad ei pruugi olla mingid suured patud, aga nad ei ehitu üles meie vaimulikku elu. Nad ei ehitu üles tegelikult meie lähedust Jumalaga. Ja selleks me võime paluda, et Jumal, et ma ei tea, kata sa auk kinni või aita, et seal kasvaks. Ja tegelikult on vaja ühte teistpidist liikumist, mis hakkaks ühte uut kihti meie elus nagu kasvatama. Ja minu jaoks, mis ma aru sain, mida need hommikupalvused koos, võid kodus ju palvetada. Aga mitte seda, et ma hommikut ei palvetaks, aga see on kuidagi teistmoodi. Ja minu jaoks isiklikult, ma ütlen, on oluline see, me nüüd taastasime selle, et hommikul istun oma ratta selga, enne kui ma kooli lähen, läntan palvemajja, oleme koos, erinevad inimesed, vahel samad inimesed hommikuti. Me loeme piiblikirja koha, me palvetame, see kestab umbes pool tundi ja siis ma läntan sealt edasi kooli. Muidugi Kärdla rahval on muidugi juba natukene probleem, see võib-olla, et lige tuleb igal hommikul vales suunast. See Kärdlas levib see väga kiiresti. Et Juunel on perekonnas probleem, sest Monika juba tegelikult on mind juba maha jätnud juba linna juttude põhjal, sellepärast, et ta ei ela üldse Hiiumaal enam. See õppimisega seoses on, et väikses kohas levivad jutud väga hästi. Aga see on teatud sükse uue ja vajaliku sükse käitumisharjumuse. Nii kõlab koledasti rääkides Jumalaga ligi lähedal olust, rääkida harjumusest. Aga kes on Vend Lawrence on kirjutanud selle raamatu, üks munk, karmeliitide munk.
Pariisist, et ahah, mis see raamatu peal on, harjutades Jumala lähedust või harrastades Jumala ligiolu. Ja see tundub nii mehaaniline, mis harrastame, et Jumala püha vaim tuleb ja kui ma tunnen, aga see on mingisugused asjad on kõige selle asja sees, mis meil on vaja vahel väga tuimalt ja süsteemselt teha. Et ma olen aina enam, ma ei oska öelda, et see vanusega seotud või millega aina enam hakanud ka mõtlema, kui ma kunagi igasuguseid siuksed vene õigeusu kirjutatud palveid ja vaimus panetada, see mis tuleb praegu, need on surnud, aga vahel see kuidagi toimib sellisel moel. Selleks, et elada Jumala läheduses, ei pea see olema täiuslik. Koguduse üks hirmsaid asju, mis võib koguduses juhtuda, on perfektsionism. Ja see hakkab tõeliselt toimima niimoodi, et pastor tunneb kogusena näida täiuslikuna. Seepärast, et kuidas kari mind järgnib, kui pastor ei ole täiuslik. Kui pastoril on sealauk ja sealauk, et kuidas ta sõnad oleks üldse usaldusväärsed. Ja siis pastor tunneb kuidagi vajadust olla täiuslik. Koguduse liige istub pingis ja mõtleb, et Jeesus ütles juba, et olge pühad, sest mina olen püha ja pastor on püha. Ja siis kuidas mina oma jamadega nüüd koguduses avalikuks, et ma pean ka paistma pühana. Ja siis tekib kogudus, kus on 10 või 20 või 100 kristlast, kes kõik üritavad näida pühadena. Kõigil on jamad, kõigil on probleemid, kõik erinevate asjadega on hädas ja mitte keegi ei julge sellest tunnistada. Sellepärast, et peab ju näima kuidagi. Tekib siuke võltskultuur, sest me oleme kogudus, me oleme maailmast erinevad. Me peame kuidagi kõrgemat standardit hoidma. Aga see on nagu väga vale. Ma tean, baptisti koguduse aastapäev oli Kärdlase, siis üks Tarmo Kähk-pastor rääkis seda, et üks oli juttu ühe mehega, et tuleks ka teenistusele, et ei, mul ei ole, ma ei tea, mis mul see oli, mul ei ole piisavalt riided selga panna, ma olen nii patune ja see ei olnud mingisuguse erilise joodikuga tegemas. See siuke hoiak või see lävepakk, kusjuures oleks see päris. Tegelikult on see võlts veel see lävepakk. Et see on nagu nii kõrgeks aetud sellise nagu just nimelt selle perfektsionismiga, et Jumal ei saa mind kasutada sellest, et näed, mul on need probleemid ja näed, eile juhtus see asi ja mul on aastaid see asi olnud. Ja ma arvan, et see on midagi, mida Jumal tahab nagu lammutada koguduses. Et koguduses, kuidas ma ütlen, meil on nagu natuke niimoodi, et me vaatame kogudust nagu paigana, kus peaks olema nagu väga head, terviklikud, täiuslikud inimesed. Ja kuna me neid asju nagu avalikuks ei too, siis me ei vaja nagu Jumala muutvat väge. Seepärast, et kõik on kuskile peidetud. Kui minu meelest nagu õige see mudel peaks olema see koguduses, et koguduses ollakse avatud, ausad ja me mõistame, et kogudus koosneb probleemidega inimestest. Pastoriga alates. Ja selle sees me aktsepteerime ja usume täiega Jumala muutvat väge. Et see, kus me oleme, see ei jää nii. Kõik on muutumises. See, kus sa oled, see on muutumises. Jumala vägi muudab sind. Jumala vägi vabastab sind. See ei pruugi toimuda nii, aga üks koguduse kultuur, üks mõtlemine, üks suhtumine on see, et see koht, kus me oleme, see on üks muutumise koht. See on muutumine ka puhtusesse, pühadusse, vabadusse. Et see on nagu üks paljud inimesed, kes on teekonnal. Nii et mitte meie puudulikkus, vaid meie sageli ebasiirus või valelikkus või ka allumatus on need, mis Jumala jaoks võib takistuseks olla. Võrda Sauli ja Taavetit. Taavet, keda Jumal võimsalt kasutas, ei olnud terviklik ega täiuslik. Või variserid ja jüngrid. Variserid, kes kõike tegid punktuaalselt, aga nad ei suutnud Jumala plaanile allutada ennast. Või sellega koos liikuda. Ja jüngrid oma, mõne koha peal ikka sellises juhtluses suutsid seda nagu kaasas oli. Jumal sai neid nagu kasutada. Ja
see muutub nagu väga tegelikult isiklikuks, aga need asjad on isiklikud. Ükskõik kelle ees sa pead asju korda panema, andeks paluma, avalikustama. Ükskõik kelle ees sa, ma ei tea, kelle ees sa selle käigus võib-olla paguneid kaotad. Ükskõik varjatud patt, kibestumine, andestamatus. Ükski isekus ei ole väärt seda, et me kaotame läheduse või kaotame selle võimaluse saada lähemale Jumalale. Oled sa kuulnud Kristust ütlemas, et ma mitte kunagi ei andesta talle? Milline väide? Tõenäoliselt aru andmata enesele, kui sa ütled sellega, et ma kunagi ei andesta talle, lahutades ennast Jumala andestusest sellega. Ma ei oska öelda, kas see aru ei anta või lepitakse sellega, et ma parem loobun Jumala andestusega, vaat see inimene, see siga ei saa minu käest kunagi seda andestust. Et on oluline meeles pidada seda küsimust, mis kasu on see, kui me võidame kogu maailma endale, aga oma hinge kaotaksime. Ja Taavet karjus ja nuttis Jumala ees ja ütles, et Jumal, loo mulle puhas süda. Uuenda mu sees kindel vaim. Ära võta mult ära püha vaimu. Anna mulle tagasi rõõm oma päästest. Ma kujutan ette, et see ei olnud selline, et teen ühe hiti jälle. Et teen selle ja 2000 aastat rohkem. 1000 aastaid hiljem inimesed laulavad ja edetabelites on see minu lugu. Ja see, et head sõnad tulid kokkusid täna välja, et see puudutab inimesed ennast. Aga see on see südame karje, et loo mulle Jumal puhas süda, uuenda mu sees kindel vaim. Ära palun võtta ära püha vaim. Ma väärin seda, aga palun ära võta. Sellepärast, et see, mis juhtub inimesega siis, kui me nagu süstemaatiliselt püha vaimu nagu tõrjume oma elus, siis toimub paadumus meie elus. Ja see on üks koht, kuhu me keegi ei taha tõenäoliselt sattuda. Kui sa enda elu nagu niimoodi või enda mõtlemist kaalud, et mis sulle rohkem täna valu teeb, kas see, et mõni koguduse liige ei saa sinust aru, sinu perekonnast keegi ei saa sinust aru, või see, kui sa süstemaatiliselt eirad Jumala juhatust oma elus, sa tead. On kohad, kus me nagu kahtleme ja ei tea ja mis, et saa nüüd aru, kas see oli nüüd Jumala sosin või saatan või minu enda mõte või. Aga on mingisugused kohad, kus sa väga selgelt tead, see tuleb jälle tagasi ja sa jätad selle tegemata sellepärast, et sa kardad kedagi inimest või kellegi nagu hinnangut selle kohta. Kas sind kurvastab rohkem see, et sa ei saa endale majanduslikult lubada seda või seda või seda või see, et sa ei koge püha vaimu väge enda elus. See teatud prioriteedid nagu näitab ära meie enda elus. Röövitud julgus röövib läheduse. Kujutate nagu olukorda, kui tõenäoliselt perekonnas on mõlemad pidi tõenäoliselt võib olla, et mees võib naist ka karta väga ja naine võib meest karta, aga selline hirm tõenäoliselt on üks faktorid, mis kuidagi kokku panna lähedusega on ka väga keeruline. Ja Jumalaga suhtes ka. Hebra 4.16 ütleb, et läki siis julgusega. Läki julgusega armu aujärgi ette, et me halastust saaksime armu abiks leiaksime parajal ajal. Ja saatan tahab, et me elaksime süüdistuse all, saatan tahab, et me elaksime hukkamõistu all ja kogu aeg sellise mitte piisava tunde all. Ma olen vahel olnud nagu probleemis, et kuidas panna kokku see, et kristlased ühtepidi nagu igatsevad kogu aeg uut ja teistpidi me peaks olema nagu hingamises täna. Ja ma ei oska seda kuidagi sõnadesse või õpetusse panna, aga ma usun, et see on kogemus, et see käib kuidagi koos. See kuidagi moodi ühildu. Sa võid olla leinas ahastuses oma maa ja rahva pärast. Su sees võib põleda nagu selline tuli, mis ei jäta sind rahule. Sa tunned ühtepidi, et see põletab. Ma olen lähiajal seoses kogudusega. Ma olen tunne, et see tuli, mis minul on kogudusega seoses, minu sees. Ma olen mõtelnud seda, et kas ma põlen äkki ära. Sest see tundub nagu see sisemine tuli tundub nii, et see puudutab minu füüsilist, see teeb lausa füüsiliselt haiget
mingisugusel hetkel. See mõttes, et see nälg ja janu ja igatsus ja põnevus ja vaimustus kogudusest kui sellisest. Ja on selge see, et kui vaadata Jumala mehi, siis nende elu ei ole tõenäoliselt olnud selline, niimoodi mugav ja saab kõigest aru alati ja kõik nagu pühapäevakooli väljasõit, vaid need on tõenäoliselt väga paljudel ikkagi läinud läbi küll depressioonidest, küll sellistest kohtadest, kus nagu ma kirjeldan, kus sa tunned, et see, mida sa tunned, mida Jumal tahab sinu kaudu teha, esiteks su keha ei kannata seda nagu välja ja seal on vaja mingisugusi otsuseid teha ja mingil hetkel on võib-olla kellegi käest vaja abi küsida ja kuidagi kuulata teisi ja mingid tagasi, igasugused sellised asju, et see võib olla päris nagu keeruline, aga ma ei tea, kuidagi mahutab sinna see, et sellel hetkel, kus ma täna olen, ma olen Jumala eest terviklik. Ma ei pea elama süükoorma all, ma ei pea elama hukkamõistu all, ma ei pea nagu selles mõttes tuhka endale pähe raputama, et näed, et ma ei palveta nii palju, kui ma peaksin palvetama ja sellest kuidagimoodi see käib koos. Jumal tahab, et tema lapsed elaksid julguses, Abba, isa vaimu ja meelsusega. Ja julgus ja rõõm loovad midagi erilist suhetes. Loos tuleb esile, mitte hirmu all, vaid tuleb esile julguse all. Näiteks kui ma mõtlen ülistajana, millal mina olen kõige loovam ülistuses, siis kui koguduse vastus on nagu selline tugev või millal jutlustaja on võib-olla loov või inspireeriv, siis kui koguduse vastus tegelikult on, see tundub, et see on väga inimlik, aga tegelikult see on nagu loomulik või see, et me vajame mingisugust reflektsiooni. Kui selleks peab olema väga vinge tegija, ma kujutan ette, kui siuke kivistunud näod istuvad ja pigem sellised, palun lõpeta ära. Ja siis sa oled nagu väga su julged nagu usus nagu astuda välja, nagu mingid piire kuidagi lükata ja kuidagi vaimus liikuda ja prohvetlikult ja see ei ole nii kerge, aga tead, kui tuleb nagu, jätke meelde, et kui te kogudust tagasi lähete, siis rakendage seda, selles mõttes, et parima teenistuse te saate anda siis või aidata kaasa parimale teenistusele, kui sa oled kirikupingis kaasa-elaja. Et see on nii oluline. Meil oli koguduses kunagi üks poiss, kes süüdis aamen. Eesti kontekstis harjumatu. Ta hüüdis igale poole aamen. Ja ütles mingi lause aamen. Ja tead, see oli ühtepidi nagu kentsakas ja teistpidi oli see nagu julgustav. Kentsakaks läks ta siis, kui jutluses oli see tõsine koht ja pastor ja õpetaja küsis, et kas sa tahad põrgusse minna või aamen? See ei sobinud sinna, aga üldiselt nagu selline oli ta siuke ülesehitav ja raha tegelikult jutlustaja jaoks. Keegi nagu reageerib. Nii et hirm ja hukkamõist söövad nii suhtest kui teenimisest nagu elu. Mida me teha saame? Me peame laskma pühal vaimul oma elu korrigeerida. Me peame pöörduma teadlikust valest, see on elementaarne. Ja ning usaldama Jeesuse lunastustööd ja uskuma, et ei ole liiga suurt ega liiga palju üles tunnistatud pattu. Et mingis asjas me võime jõuda kohta, kus ma olen seda 100 korda teinud. Ma olen sellesse ämbrisse 1 000 000 korda astunud ja aitab, et inimestel on kõrini sellest ja keegi ei usu minusse enam ja Jumalal on ka. Aga mina usun Jumalasse, kelle jaoks ei ole liiga suurt ega liiga palju üles korda tunnistatud pattu. Liiga palju kordi üles tunnistatud pattu. Võta armu peale, julgustab Jumala sõna. Hingamise peale, usu peale, tule julgusega Jumala armu järje ette. Tule ülistusest, tule palvest, tule teenimisest, tule lihtsalt, et hingata. See on Jumala kutse. Teine siuke kriitiline koht, mis jällegi võib-olla eestlastele on siuke iseloomulik, on see, et me oleme soorituskesksemad ja vähem armukesksed. Soorituskesksed rohkem ja vähem armukesksed. Efesuse 2.8 ütleb, et sest teie olete armu läbi päästetud usu kaudu ja see ei ole teiste enestest, vaid see on ainult Jumalalt, mitte tegudest, et ükski ei saaks kiidelda. Jumala vaimus elamine ei vabasta meid probleemidest iseenesest, rasketest kohtadest, aga meie sees
on üks vabaduse laul. Meie sees on üks apa-isa. Ja see on oluline. See on üks kuninga lapse mõtlemine. See on teistmoodi kui sulase mõtlemine, orja mõtlemine, üks kuninga lapse mõtlemine, hoiak. Ja loomulikult kuninga enda kohal oleks sinu elus. Ja see võimaldab meil nagu pilgu tõsta kõrgemale ja näha ka kannatuses kirkust. Näha eksimustes armu. Näha väsimuses uut jõudu. Näha kuivuses taevast alla voolavaid eluvee jõgesid. Kõik on armu. Ja see teadmine või see ilmutus, see teeb meid alandlikuks. Me ei saa, mina saavutan, et see teeb meid väga, väga alandlikuks. Me kõik oleme selles mõttes tegelikult ühe koha peal. Arm. Ja me ei saa seda ära unustada, kui me paneme põlved maha, me ei saa seda ära unustada see, kui meil on mingid väljakutsed, mida meil on vaja vastu võtta. See on arm. Ja kui sa tõstad oma käed ülistuses ja hääle ja saatan tuleb sind süüdistama, siis tulete talle ka meelde, et see on arm. Et Jumala lähedusest rääkides on, me tuleme nüüd tunnete juurde. Selles osas, et see kuidagi ju väljendub. Et sa tunned ennast kuidagi teistmoodi, kui sa tunned. Et kui Jumal on lähedal, siis sa kuidagi väljendid, näed, et ma tundsin seda. On ikka niimoodi, et me ei pea tundeid prügikasti viskama. Et me ikkagi kuidagi moodi. Aga samas on see, et meil on tekivad mingisugused standardid või sellised vale pildid asjadest. Kui sa võtad, kuidas näevad nagu Jumala ligiolu, ma ei tea, priilased. Ma ei ole priilust õppinud, ma just järgmisel nädalal saan pastor Enn Veevoga kokku ja minu selline väike missioon, mis ma olen endale võtnud, et ma tahaks koguda pastorite lugusid, nii-öelda folkloori. Selles osas, mis on nagu sündinud Hiiumaal usuloos. Nii palju kui mäletatakse, nii palju kui isad, vanaisad on rääkinud, et mis kogudustes tahaksid teinud audios, kui mingit moodi ka kirja panna koguduse lehe jaoks üksed väiksed jupid. Ja Enn on priikoguduste osas nagu teab neid asju. Ja siis ma olen kuulnud ainult, et priilased olid need rõõmulapsed ja hüppajad ja kujutate, kui me saame normiks Jumala ligiolus see, kui me peame kindlasti üle pinkide hüppama kogu. Ma olen näinud ühte videot, kus muidugi YouTube'is näeb igasuguseid kummalisi asju, aga on üks kogudus, kus mingisugusel hetkel see oli filmitud, kus rahvas, mitte kõik, aga rahvas kogudus jookseb meeletu kiirusega mööda koguduse saali ringi. Ma ütlen, et see võib olla täielik jama, aga kusjuures ma isegi nagu ütled see 100% või, mine tea, mina annaks Jumala, kui ta mingisugusel põhjusel, ma ei tea küll, mis põhjusel peaks saama, aga tuleb oma ligioluga kohale ja kogudus ei suuda enam paigal olla ja nad sprinteri kiirusega kihutavad oma ülikondades ja kleitides mööda nagu koguduse rooga. See on veider. Aga võtame nüüd selle standardit. Me oletame, et Jumala ligiolu tuleb ja ühel erilisel moel kogudusse ja see väljendub sedasi. Ja meie võtame selle standardiks. See tähendab, et kui Jumala ligiolu on, siis peavad kõik alla 100 meetrit ei tohi joosta alla 10 sekundi. Et kui alla selle, või üle, et kui üle selle on, siis nagu on vähe seda ligiolu, et peaks rohkem pingutama. Mida me tegema hakkame? Me ei hakka otsima Jumala ligiolu, vaid me hakkame oma kiiruslikke võimeid arendama. Ja siis me olemegi võimelised võib-olla, tegelikult ei ole, aga 10 sekundiga selle 100 meetrit jooksma selle koguduses eest taha. Ma ei tea, nii pikki kogudusi ei ikka on, jah. Aga seal ei ole Jumala ligioluga mitte midagi pistmist. Üle pinkide hüppamisel ei ole Jumala ligioluga mitte midagi pistmist. Nutmisel ei ole Jumala ligioluga ei pruugi mitte midagi pistmist olla. Naermisel ei pruugi Jumala ligioluga mitte midagi pistmist olla. Aga ma tean mitmeid baptisti vendasid, andku nad mulle andeks, võib-olla ma olen ülekohtune nende suhtes, aga nendel on valmis taskurätik ja nad teada juba mitmes lauses on, millal nad nutavad. Ja nad peavad nina nuuskama ja pisarid pühkima. Ma
ma ütlen veel kord, andke mulle andeks, kui ma nende suhtes ülekohtune praegu olen, aga see vähemalt tunne, sellepärast, et kui Jumal puudutas, Jumal oli lähedal, siis olid kraanid kõik lahti. Ja nuttu tuli nii, et ja kogudus, ma ei tea, parandas meelt, oli võib-olla põlvedel ja uilgasid ja nutsid seal. Ja see on kuidagi seondub sellega. See on kuidagi mingisugune väljendus sellest. Meil kõigil on need asjad. Meil kõigil on isiklikus elus ka kuidagi, et Jumal on kuidagi moodi oma ilmutanud oma lähedalolu ja siis me võtame need välised asjad. Aga Jumal võib teisel korral hoopis teistsugusena nagu ilmuda ja see lähedus võib meie tunnetele mõjuda täiesti teistmoodi. Et me ei saa neid asju nagu sättida nagu, et need ongi. Et vahel me samastame need asjad, mis sünnivad ja Jumala ligiolu. Need ei ole oma vahel nagu otseses seoses. Et Jumala lähedus ei ole alati värinad ja eufoorialaadne seisud nagu, mida me vahel võib-olla ka mõtleme. Et silmad pahupidi ja et ei pruugi, ta võib olla, aga üldse ei pruugi. Ma usun, et Jumal tahab meie silmi ja vaatenurka tema ligiolust ja väest veidi avardada. Andke andeks, Jumal avardada meie pilku baptistlikust arusaamisest nagu Jumala ligiolust. On luterlik arusaam Jumala ligiolust, on nelipühilik arusaam Jumala ligiolust, on karismaatiline arusaam Jumala ligiolust. Ja mina kuidagi usun seda õigusklik arusaam Jumala ligiolust. Ma usun, et kui sa need kuidagi moodi need kõik asjad kokku paned, siis ma ei usu, et tuleb tõde välja, see on palju öeldud, aga tähendab, ütleme siis niimoodi, et see mahub kõigisse nendesse ja rikkus on see, kui me ei alaväärista või halvusta või lukusta ennast baptistina näiteks luterlikust arusaamisest Jumala ligiolust või õigusklikust ja nagu vastupidi. On see mõte mõistetada. Et see on laiem kui meie mingisugune konfessioon. No. Et vahel on see muidugi, et ütleme mõlemad või, vaesed on need, kes nagu arvavad, et Jumala ligiolu on ainult eufooria ja vaesed on need, kes ütlevad, et Jumala ligiolu, seda me saame ratsionaalselt võtta, seda me saame nagu see on usu teema, see ei väljendu mitte kuidagi moodi, sest Jumal on suurem, Jumal on kõrgem, see on müsteerium ja müsteeriumiks ta jääb. Mina usun, et vaesed on mõlemad, et kuidagi see tuleb need asjad nagu omavahel kokku panna. Aga näiteks katsu sa ütelda vast abiellunud noorele mehele. Ütleme üks 50 aastat abielus, ütleme 30 aastat abielus olnud inimene, kõrvuni armunud noormehele, kes on vast abiellunud. Tead, armastus on ainult üks otsus. Sellele ei ole tunnetega mitte midagi üstimist. Et see tundub nagu, mida? Oled sa kunagi armastanud? Kas sa tead sellest üldse midagi? Lihtsalt kannata need aastad ära. Et mis maailmas sa elad, et sa ei tea, mida tähendab armastusele. Et mõne jaoks on võib-olla suhe Jumalaga praegu selline, et sa pead sundima ennast selle maailma asjadega tegelema. Oled sa seda kogenud? Et sa oled nagu nii Jumala asjadest sees, oled sa perenaine näiteks, et sa tahad kogu aeg Jumala sõna, sa tahad neid kutsekooli asju valmistada ja lisatöid küsiteenikese käest veel, et äkki saaks seda, et see on nii nagu, ja oled Jumala ligiolus ja sa vaat, nõud on kõik pesemata. Okei, ma teen kähku. Ja siis sa jälle nagu oled, siis otsid Jumala ligiolu ja ülistad ja vägev, et me tahame kõik sellist. Ja teine aeg on selline, kui sa teed kõiki oma toimetusi ja sa pead neid asju tegema ja siis oot, üks õige kristlane ju palvetab ka aega. Ja siis sa palvetad ja ma pean nüüd minema. Ja see on ka üks reaalsus, mis meie elus aeg-ajalt on. Loomulikult, meie igatsus ja Jumala igatsus on see rohkem see esimene pool, kus nagu me peame neid maailma asju ka ju tegema. Aga me mõistame, et see kõik need ka need maailma asjad, nad mahuvad nagu selle meie Jumalas olemise nagu sisse. Et need asjad tuleb ära teha.
aga ma ütlen, ükskõik kummas kohas sa oled. Kumb sinu kohta pilt rohkem tõene on? Ma ütlen, kõik on muutumises. Kui sa oled nüüd selles vaimulikus armumise ajastus, sa mõtlesid, mida? Ma ei taha muuta, ma ei taha, et see muutub. Aga praktika näitab, et see muutub. Ühele poole või teisele poole. Paratamatult niisugust lineaarset joont meie vaimulikus elus ei ole. No okei, võib-olla see on kuskil mudas. Ma ütlesin lineaarselt mõnda aega liikuda. Aga ja teine pool ka, et kui sa oled selles just nimelt seal mudas, siis Jumala ligiolu, Jumala sõna ja Jumala nagu tööpraktika ütleb, kõik on muutumises. Kõik on muutumises. Oled kõrbes. Kõik on muutumises. Meie ei määra neid aegu. Meie ei määra sageli neid teid, kuidas need muutumised esile tulevad. Aga need kohad on nagu usaldada seda, et kõik on muutumises. Et sa ei pea jääma sinna, kus sa oled. Ja viimane. On ikka viimane. Oi, mul on üks leht veel. Okay. Jumal tundub kaugel olukorrad toovad ilmsiks, kes Jumal tegelikult meie jaoks on. Ma sellise lausekirja pannud siin. Et ta nagu illusioonist raputab meid välja. Ma tsiteerin Floyd McClungi. Ja ta kirjutab nii. Ühel hommikul ärgates tunned, et kõik vaimulikud tunded on kadunud. Sa palvetad, aga midagi ei juhtu. Sa sõitled saatanat, aga see ei muuda ka midagi. Sa pingutad vaimus, palud, et sõbrad su pärast palvetaksid, tunnistad üles iga patu, mida ette kujutada suudad ja käid ringi paludes andestust kõigilt, keda sa tead. Sa paastud, aga ikka mitte midagi. Püüad mõistatada, kui kaua see vaimulik pimedus kestab. Sulle tundub, et palved põrkavad otse kui vastu seina. Suurest pettumusest sa hüüad. Mis mul ometi viga on? See kõik on läbikatsumise ja Jumalaga rajatud sõpruse küpsuse proovile panemise normaalne osa. Mõtled, kui sa sellises kohas oled, see on normaalne. Seda ei ole kerge. See on normaalne. Meil kõigil tuleb sellest läbi minna. See on valus, kuid usu arendamiseks hädavajalik. Jumal on alati kohal ka siis, kui sa tema kohalolust teadlik pole. Tema ligiolu on liiga sügav, et seda mõistuse või tunnetega mõõta. Talle läheb rohkem korda see, kas teda usaldad, kui see, kas sa tunned tema kohalolu. Aga ilma usuta on võimatu olla meelepärane, ütleb Hebra 11.6. Sa küsid, mida ma siis tegema pean? Ja sa ei vasta. Mina aga ootan Issandat, kes peidab oma palge ja ma loodan tema peale. Keskendu Jumala muutumatule armastusele ja ustavusele, klammerdu tema tõotuste külge, vaimulikul põuaperioodil puhka tema sõnas, mitte tunnetel. Õpi aru saama, et ta viib sind suurema küpsuse poole. Iga sõprus, mis on rajatud vaid tunnetel, on tegelikult pealiskaudne. Seepärast ära lase raskustel end häirida. Jumala vägi on endiselt täie võimsuse juures. Tema on sinuga isegi siis, kui sa seda ei tunne. Ja tema sõna on sinule, ma ei hülga sind ja ma ei jäta sind maha. Vägev. Ja võib-olla need, kui sa oled nendes kõrbekohtades, kui sa Jumal nagu ei ole seda tunde poolt, siis võib-olla need on head ajad. Harjutada enda ellu mõni hea harjumus, mis rajab midagi sinu ellu pikemas perspektiivis. Midagi, mis nagu toodab sinu ellu midagi jumalikku. Et mingid uued käitumused, mingid uued harjumused. Ja viimane punkt on see, et ära anna alla. Ära anna alla. Ma ei tea, kas sa vaatad sa aeg-ajalt märulifilme. Ma väga märulifilmide sõber ei ole, aga tegelikult ma ei tea, kas selline pilt on kuskil märulifilmis, see on rohkem mingis komöödiafilmis või mul on kuskilt lihtsalt pilt. Ma ei tea see kus koht. Aga keegi ripub lennuki tiiva küljes. No, James Bond on seda vist teinud aeg-ajalt ja mõned jõud Schwarzenegger kuskil ripub lennuki tiiva küljes. Ja nad juba, näed, sõrmed on sinised veninud juba poole pikemaks juba ja viimasel hetkel võib-olla väike sõrm veel hoiab sealt kinni. Aga ta on hakkama saanud sellega. Sellepärast
et ta ei andnud alla. Veel väikese sõrmekoitsuga ta ei andnud alla, siis viimasel hetkel tuli lahendus. Ta sai kuidagi kuskilt aknast sisse hüpata või mis iganes. Ja tegelikult see on meie vaimuliku eluga ka see, et nii kaua kui sa alla ei anna, oled sa tegelikult võitja. Et see lihtsalt on niimoodi, sest Jeesus on selle võidu meile võitnud ja meie osa on kinni hoida sellest, kinni hoida. Ma olen nendes kohtades olnud siis, kus ma tunnen, et see ei ole nii nagu peab olema ja raske on ja tuim on ja valus on ja ise olen loll ja kõik sellised asjad kokku kõik pane. Ja siis istud seal nagu hunnik õnnetust ja tahaks nagu ennast üles tõsta. Aga sa ei saa mitte midagi teha selleks, sa ei oska mitte midagi teha. Ja siis on see, et sa tagasi tulles selle, oota, issand, mingisugune see sisemine avatus Jumalale. Et Jumal, ma ei näe küll tegelikult praktilist, ma isegi võib-olla ei usu seda, kuidas sa mind peaks aidata saama. Aga ma ikkagi mingisugune see väike sõrm on seal küljes kinni. Jumal. Ja võib-olla sa unustad isegi selle palve. Aga sa kuidagi see sisemine avatus Jumalale ja siis sa ühel hetkel vaatad, vau, ma olin seal. Ja ma ei pean tähelegi, kuidas midagi on Jumal minu elus teinud. Ja ma saan sellele nagu distantsilt vaadata, et ma olin seal, ma olen täna siin. Ja seal oli väga palju pistmist sellega, mida mina olen suutnud või teinud, vaid Jumal on kuidagi muud, tema kohalolu, tema nagu suurem, see suur pilt temast või tal ei ole see pilt, ta lihtsalt on suurem. Aga tema see suurus ja see, et mina olen tegelikult temas, see on realiseerinud selles, et ma olen nagu pankrotis. Ma olen mõnes mõttes alla andnud, aga teistpidi ma olen viimase väikse sõrme lootuse pannud nagu Jumala külge. Ja siis selle käigus kuidagi aeg on midagi teinud minu elus. Ära anna alla. Tema on taastaja. Tema on see, kes elustab selle, mis on suremas. Üks Piibli kirjakoht ütleb, et ma võin nüüd natuke eksida, aga ma mõtlen see, et Kristusest või Jumalast oli see vist vähemalt isast, et ta on keegi, kes teeb surnud elavaks ja toob olematust esile oleva midagi sellist. Vaidle muuga, et see on kirjakoht midagi sellist on piiblis olemas. Ja mõtle see Jumal on sinuga tegutsemas. Sa oled käimas koos temaga. Tema on sind kutsunud, tema on sind valinud ja sa oled minemas nagu koos temaga. Tema, kes, kui tema midagi puudutab, siis surm ei jää surmaks. Vaid see tuleb elule ja ta toob olematust esile oleva. Nii et kui me aeg-ajalt tituleerime ennast, et ma olen mõttetu, ma olen olematu, ma võiks olemas üldse mitte olla. Ainult käivad meil sellised rasked kohad ja mõtleme. Siis isegi selle koha peal, aga mul on Jumal, kes teeb olematust oleva. Seal on lootus. Ära anna alla. Et me kõik oleme võrdse koha peal täna siin. Me kuidagi moodi ükskõik jällegi meie vaimulikust haritusest, meie vaimulikust kogemusest, selles mõttes ei sõltu see, me oleme kõik ühe koha peal selles osas, et me vajame Jumala armu ja me kõik saame täna siin lasta ennast Jumalale tõmmata lähemale või ise astuda mingisugused samme, mida Püha Vaim sulle näitab ja ilmutab, mingisugused kas või väikse sammu astuda, mis loob mingit uut reaalsust sinu elus, loob mingisugust võib-olla uut head. Ma mõtlen, see harjumus on selline halb sõna, aga ma ütlen ikkagi nagu mingisuguse sellise hea harjumuse meie elus, mis aitab meid selle teega. Ma tahaks ühe laulu koos teiega laulda. Ja see on palve.